Jérémy, à toi. Non, après. Elle se tape, là. Je sais pas, j'hésite à la lancer. J'ai pas encore assez bu. Il est comme ça. Ouais. François, lui, comme ça, il peut chanter. François, tu as vu, c'est les copains. Les copains. Je le sens bien. Celui-là, chauffe-toi, chauffe-toi. Non, David. On descend, on retire. Qu'est-ce qu'il fait, lui ? On descend, on retire après l'avion, le distributeur. Tu prends les cartes.